Chłopie, tu się rozfukało, nie? Ej, chłopie, się ty čudujem, že toto všetko si nie zapcha do rici. A čo by się mało zapchać? Nie znam. Keď stojí od prafi bajku, Aha. oni baju naklali tu. To, hej. Otec mu Sagan bol, co tam robí, nie? Hej. Panie, dawaj, kto bude perší? Dawaj! Ty tłusta świnia! Zaraz nie brnąłeś, masz tłusty, ty... Ja! Mace mała raczej wyścigać! A nie, żebyś na bicyklu chodził! Czekaj nas, nie? Chodź! A to co robi? Czekaj! Czekaj! Však defekt mam, bo co ja nie znam! Tak postić tłusta świnia, jedna! Však asi defekt som dostal! Už tu nie prídem! Furt mne się na co stanie! Co robisz? Čo tak ideš rýchlo? To musisz ísť tak rýchlo, furt peso si zrobil, patrz! Pukaj tam! Ja? Pukaj. Ja? Či ty? A kto išiel cez kopce? Ja! Kopce? Cez kopce kto išiel? Ja? Kopce, tłusty si, za to! Ja Bo tlustý? si! Ja tlustý, zavidíš, že som tlustý! Patrz tam, Kukaj, toto brucho! patrz tam. Ale ja mám postavu! Postawa jak... No, Ja mám postavu! Ty kiedy máš roky? Kiedy ty máš roky? 22. No? No, A športová. mnie 45! Co chcesz, jaki wziąć mu? Taki 20 kilowy? No, A pójdziesz na zabawę, tacy zbiją jak konia, nic! športové musi być. Oprav to teraz! Ja to opraviš, keď ty spravil Dobra, defekt, berem tvoj bicykel, berem tvoj bicykel. Jak môj, to môj bicykel. Tak to oprav asi, nie? Ale co ja som? Teraz môžem drillať bicykel. Pre tebe! Tak, tak. Pôjdem pre tebe! Idź, Pôjdem pre tebe! idź. Furt! Na co so mnou chodíš? Ty na co zo mnou chodíš? Na co? Ty na co? Už druhý rok! Sagan vyhral a ty nič. Ja co som? Sagan alebo co? Na co się trenujemy? Żeby sme išli, nie? Żeby ty schudnul. Tour de France! Tour de France! Ty za, Chcem ísť s tobou, hej, chcem. A jak mám s tobou ísť? ty za to popił chłopie? Za to trenujemy, żebyś się schudnul. Hej, Ja z tobą chodzę, Hej. nie chcę żadny Tour de France. preto to! Co ty chcesz na Tour de France? Hej, Však te ja prawie jak znam, co cię trapi, ja znam, co cię trapi. No co mnie trafi? Ja znam, o co ci idzie. No to. Ja znam, o co A się to, starzysz. to. Żeby są przestał pić. Ano, Nie? presne tak, ano. Ale to nikt to nie dokaże. Ale Ani moja żena nie dokaże Ja mnie to ovplyvniť, dokážem. ani ty mnie nie dokaże Ja ovplyvniť. dokážem, ja som ty špil jak ty, ja som prestal. Ja som A bicykloval. kiedy nie pijesz? Piszta, to- kiedy nie pijesz? To už dá 30 dní. 30 dní? No hej. Prez čo topil? Ja, hej. Z Matušom si pil. Ale to bola oslava. Co kolo baby býva, želnú kapuru má. Mám narodzeniny, tak môžem, keď mám takto Jaj? narodzeniny máš vypiť, a nie každý deň. Však moji kamaráci majú každý deň narodeniny. Minule mal Paťo, na druhý deň mal to ten Števo, tretí deň Matúš, To neverím. štvrtý deň to ten. Že každý deň v roku, tak to má Však furt takto má narodeniny, furt tak to nájde. Minule mi toto oslavoval, bo Zedom neboštík mal narodeniny. A toto še neoslavuje? Jakže nie? O Martin oslavuje, že? No a mal narodeniny. Ha, nie. Ale čekaj, opýtam sa, mal narodeniny? Tam mal, ale No tak się vypije, nie? Ale už tu není. No to však, ale my to tak bereme jak prítomnosť. Fur je tu, fur je s nami, znáš? A to še už napiť, hej, na toto, že... A ty to neznal? Však aj z baba, co mi umrela, ne? To začne nepil, hej. Daj mi się napo, že zaspal mi na hrobky. Ale nerieš, ideme. Dojebal si bicykel, poď! Tlak. Co się teraz kiwesz? Ešte me provokuj. Ešte me provokuj. Ešte coś powiedz, co ešte ten leký viem. No hej, Kúkaj, co si zrobil. však to oprav. Jak to môžem opraviť, keď nikto stade nie ide? Staraj się, nie moja Nie, problém. a ešte na cudzí pozemok si prišiel. Ty znáš, že to je cudzí pozemok, toto? Kde tu cudzí pozemok? Kto tu cudzí pozemok? O prírodze mi. U prírodze? No hej. Súkromný pozemok tu je. Ale prestaň. Tam uvidíš, že tak takto prišiel. Uvidíš, buď na tej strane alebo z tamtej. A vtedy sa te spýtam, co zrobíš. To dostane, to spraví. Súkromný pozemok, ty nemáš to vstupovať na súkrom... Kazal mi si, tam na Dargov, jak my išli hore. Čo si neodbočil na Dargov, ale išiel si na tu, na Snínu si išiel. Vidíš, aké krásne tu príroda. Ale dobre, voda, ja tu znam, na že všetko. krásne. Ale no dobre. Idź, ty pijak jeden. Pijak? Ja pijak! No poz! Hej, ty si pijak, no poď! Patrz! Hej! Zemi! Widzisz? Co robisz? Kazal mi Tak, ci, że nie rob toto! Nie rob to, co som ti povedal! Nie rob toto!
To nie to ta strana, to na tą stronę już to. Rozumiesz? Zbieram to do vecí. Dobre, kľudni się. Znáš, že Dobre. ja trešby, Nadých. Ja trešby. Výdych. Ja trešby. Nadých. Výdych. ja trešby, ale nie zaczynaj sobie zo mnou. Nadých. Výdych. Nie zaczynaj sobie zo mnou, Dobre. nie zaczynaj sobie zo mnou. Ej, panowie, co wy się tu łazicie? Halo, tam szyjce łazić, co wy tu się musicie na moim pozemku łazić? Bohiniu tu. Rozumiesz? A ty co tu ryskasz? Hej! I tam, do sąsiadów zemryska, nie na mnie! Nie na mnie, bo to podawiace! Podminku ma, podminku. Podminku mam! Podminku To mam! ja powiedział, to ja powiedział. Ja kazał, że podminku mam! Ja powiedział, że Ja ty kazał, ja powiedział! Podminku mam, hej! Tam, to się nacydola! Daj sobie tam aj 2 podminki, kiedy chcesz, aj 3 podminki, kiedy chcesz, tu sobie szedni na bicykl, odchodź stazi, co wy się tu wyszedzacie, co wy się tu będziecie łazić? Dobre, dobre, Ja dobre. Klut. Dobre, prepáčte, ja znam súkromný pozemok, ale vy tyž nemusíte hlas zvyšovať. Treba hlas zvyšovať. Nie dostúmam jeho. Olen, ty się mi tu nie wyzlikaj, co 25 kila masz. Tu, nie treba nám ešte vecej problém, máme dosť. No! Właśnie 6 kilo! Chcę mnie to podobnu! Chcę mnie to podobnu! Nech toto nechceš vidieť. No! Ja tu kažem, patrz! Prestaň, prestaň, kľud. Ja nie wiem to! Nie budeme hrotiť situáciu. Treba toho kuzu kľudniť. Znáte, máte taký tón. Ja idź z domu! I z domu! A I z domu! ona to je haklivý na ten tón. Hej, kus. Daj nie budu ryskać! Daj nie ryskać budu! Daša Inčak povedz, hej. Ta jak ja się mam ukludnić? Tu idę, możemy, was czuję tu się wazice, Krista krzyżom, hej, to sobie szednice na bicykl, idźcie sobie tam, tu jest mój pozemok, co, nie ma się co tu gledać, co to ma znamenać? Dobre, kľud. Co? Zaś bicykle! To już, co się najebał, to się najebał, ale nie już! Dobre, kľud. Nie! Dobre! To už najmal aj mne! Co to im zoberiem sa tak! Utekaj, A tam sa vetiem do vody! Dobre, utekaj. Tam sa vetiem do vody! Ja si utorím! Tam sa vetiem! O kuverce! Utekaj radšej, keď Tu to sa rinia z tebe vyjebe vonka to turiniu! Ja si utorím! Utekaj, chłopie! Utekaj, kad si ľahší! Ty moją bicykle do blízka neber! Utekaj! Rozumiesz? Dobre, panowie, tu sobie, to jest do bicykle sobie zoberce, kludnie, tu szczece, hej, za kurce, hej, za to po wypice, dobre, idę ja, nie chcę mieć żadne problemy, dobre, chłopi, majcie się.